Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang. Biyernes po niyan, Agosto 29, 2025. Ini ang Bareta alas 7. Asin kami ang silong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balol. Ako man po si Mardelab Daingiba. And outside lang sa itong darakulang mga bareta sa lado lokal. Resolusyon kan sa Guniang Bayan kang ginubatan para sa temporaryong pagpundo ni Gobernador Noel Rosal sa quarry operation sa munisipyo. Aprobado na. Sarong aldaw na job fair activity ilalansar kan Peso Daraga sa Septyembre 1 sa Daraga Covered Court may kinaaraman sa kapistahan kan Nuestra Señora de la Porteria. Supply nin mga aggregates sa probinsya ng Albay, bastante kung kaya dapat na maglangkaw ang presyo kaini sa siyudad ng Legazpi, asing kataraning na lugar. Kahagadan kan mga barangay sa Uwas Albay na pinakusog na pagpapatrolya kan pulisya kontra sa kriminalidad positibong inaksyonan kan Uwas Municipal Police Station. Sa lado nasyonal, lifestyle check ang BIR matutok sa propiedades ka mga kontratista sa mga opisyal kang gobyerno. At Teachers Party List Representative Antonio Tino hinagyat si PBBM na mainot na magsalang sa lifestyle check. Direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na lifestyle check sa mga government officials suportado ka mga senador, mga Mrs. Kenny dapat man naisabay. Korte Suprema ipinag-orden sa COMELEC na magkomento sa petisyon na manual recount kan senatorial votes. Sa ibang nasyon, 18 gadan, kaibanan na napat na aki sa maiwasan na missile asin drone attack kan Russia sa Kiev. Baretang Sports Pinay Mixed Martial Arts Fighter Denise Zamboanga uminatra sa nakatalaan na laban sa Japan. Yan ang headlines muna sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Aprobado na kasi ng bayan kang ginubatan ng Albay ang resolusyon na naghagad kay Albay Governor Noel Rosal na temporarmenteng pundohon ang quarry operation sa munisipalidad mantang gigibuon ang investigasyon ka mga ini sa kausakan na eksperyensahan na plus flood sa barangay Masarawag kan munisipyo kada bes na naguuran. Sa entrevista kan DCGB News kay Councilor asin Chairman kan Committee on Environment July Tingson, an assessment gigibuon kay Banan and Mines and Geosciences Bureau, Provincial Environment and Natural Resources Office, Gobyerno Provincial asin iba pang ahensya kung saan gigibuon ini sa September 4 sa Mayon area kan ginubatan. Para po magkaroon po kami ng assessment, kaya banan po ini mga national agency, ang MGB, hindi po sa AXIMO, sa Guniang Panalawigan, sa Guniang Bayan, DNR, gabos po, DPWH, gabos po ng mga ahensya, lalo tibok, na maaraman po talaga kung ano ang kausa talaga ng pagbaha dito sa barangay Masarawag. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Gigibuhon kan Public Employment Service Office o Peso Daraga ang sarong aldaw na job fair activity sa Septyembre 1 ngunya na taon sa Daraga Covered Court. Puon alas 8 nin aga sagod alas 5 nin hapon. Katakod kan selebrasyon kan kapistahan kan munisipyo. Sigun sa ahensya, kaipuhan na i-download, fill outan, i-print na back-to-back asin ipasa ang form na mahihiling sa indang Facebook page sa aldaw mismo kan job fair. Dagdag pa kan Peso Daraga, available ang mga posisyon sa man iba-ibang mga local employers asin ahensya de gobyerno, Arogan Social Security System, Pag-ibig, PhilHealth, Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter asin Philippine Statistics Authority. Ipinagirumduman kan ahensya sa mga mapartisipar sa aldaw kan aktibidad magdaranin sa diring inuman na tubig, itom na ballpen, 10 kopya nin updated resume asin magsulog nin o semi-formal attire. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid.
It's Liver Lover, boys! Dahil nagkukulang sa supply kan mga aggregate sa probinsya kan Albay, sigon kay Legazpi City Councilor Alan Ranyora, ini ang dahilan kung nataday kay Puha na magkaigwanin paglangkaw sa promosyuhan ka mga aggregates sa syudad asin Kataraning na munisipyo. Tinamanin doon ni Ranyola na kung susunod doon sa maang presyo o rate na dapat bayadan na pinag-impunir dahil man malanggaw ang presyo, nagdagbagan opisyal na bago magtaonin supply sa ibang lugar, dapat inuton mo na ang probinsya. Sa ngunya ang pig-aaram pa, ana sa likod kan issue na halangkaw ang presyo kang graba, asin baybay, bako sana sa Legazpi, kundi sa iba pang munisipyo. Enot ang inaprubaran sa sangguniang panglungsod kan Legazpi City, ang sarong resolusyon na naghahagad na magkaigo ng inquiry para aramon kung may naglalaog na buwis sa lokal na gobyerno hali sa quarry operations, asin kung nga nagkukulang ang supply ka mga aggregates sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naging positibo ang kasimbagan kan Uwas Municipal Police Station sa kahagadan kan mga barangay sa Uwas Albay na magkaigwanin dobleng espuersos sa pagpapatrolya ang pulisya tanganing mapakusog ang public safety, makontra ang criminal activity asin masiguro ang maximum police visibility. Sigun sa Uwas Municipal Police Station, acting Chief of Police, Police Major Jonathan Apil. Tinauan niya ng direktiba ang sa iyang mga personahes na bumaba sa mga barangay, bisitahon ang mga business establishments, asin makipag-koordinar sa mga opisyales kan barangay. Sinabi ni Apil na magpuon kan siya magtukaw bilang COP kan Uwas. Daiman in reported cases nin seryosong patakot sa seguridad kan mga residentes. Sa ibong kaini siniguro kan COP na magpapadagosan sa indang pag-monitor sa barangay asin mas pakusugon ang anti-criminality drive. Enot nang ipinaabot sa DCGB News kan mga residentes asin business owners kan San Juan na halawig naan sa indang barangay alagad kinakaipuhan na maabot nin police coverage na regular para makontra ang mga mararaot na elementos. Sa iba pa niyatong baretang lokal, tulos na nagkoordinar si Kamalig Mayor Carlos Caloy Baldo, Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office, tanganing tulos na ma-repair o ma-rehabilitar ang state bridge na nagaba sa Sitio Sugong, Barangay Ilawod, Kamalig Albay, pasado alas 2 ng hapon na kasudma. Ini matapos na pinilit na umagi kan sarong overloaded na dump truck na kargado ning graba. Ang steel bridge pinagdisenyo asing kinonstruir para ma-akomodar sana ng light vehicles. Nagkaigon ng structural damage ang tulay asin bakong ligtas na gamiton kang publiko. Sa nakalap na impormasyon kan DCGB News halis sa DPWH 2nd Engineering District Office, ngunyan na aldaw, Agosto 29 pupunan ang pag-irahay sa nagrampaog na tulay. Ipinag-oktaba kan Provincial Planning and Development Office of Albay o PPDO ang gigibuho na free basic coding using Python training na orihinal na nakaset kan Agosto 26 sa good 29 ngunya na taon dahilan ka na eksperyensya na maraot na panahon. Sigun sa PPDO, ia-anunsyo na sa naninda ang bagong petsa kan aktibidad kung sa inikokondusir na ini gamit ang hybrid format o pinagsalak na online as in-person na sesyon. Apera kaini plano man na dugangan nin sobra pa sa 15 partisipantes ang slots kaini. Inanunsyo man kan ahensya sa mga maawot magpartisipar na antabayan ang opisyal na anunsyo ninda manungod sa libreng training sa indang Facebook page. Tanganing masiguro ang epektibong implementasyon kan 5-minute response policy i-dinistribuir kan Police Regional Office 5 ang 51 serviceable cellular phone sa 107 munisipalidad asin 7 syudad sa Riyong Bicol. Sigon sa PRO5, ang kada cellphone sarong push-to-talk communication aplikasyon kapareho ng digital walkie-talkie. Pinagtutugutan kay ni an instant na voice communication gamit ang cellular data o Wi-Fi na masiguro ng real-time ng koordinasyon sa mga personalis kang pulisya kada bes may emerhensya. Ang nasabing lakdang dagdag pa kanahin siya, maawat na mapakusog pa ang implementasyon kan 5-minute response policy, tanganing magkaigwan ng mas marikas na koordinasyon, tulos na deployment asin mas marikas man na pagsimbag sa mga insidente sa palibot.
Ipigpasalamat kan Diocese kan Virac an sa indang pagselebrar kan 51st anniversary. Sa pahayag ni Obispo Luisito Osiano, sa iyang sinabi na saro ining dakulang milestone sa buhay kan Diocese kan Virac na nagpapahiling nin enduring commitment sa pagtubod sa pagserbi sa mahal na Diyos asin sa komunidad. Sa nakalihis na 5 dekada, pigmimidbid kan Virac an grasyang ipigtao kan mahal na Diyos na iyo andalan sa padagos na dedikasyon sa katolikong simbahan. Kasabay sa nakisumaro sa selebrasyon, ang lay faithful, mga kapadean, mga obispo kasabay si Bishop Bong Bailon, kan Diocese kan Legazpi. Mientras tanto, mas pinakusog kang Police Regional Office 5 ang mga operasyon kontra smuggling, partikular ang mga embolto sa sigarilyo, agricultural products as in fishery commodities. Sa Regional Oversight Committee on Enhanced Managing Police Operations as in Anti-Illegal Drugs Meeting sa PRO5 Conference Room, sinabi ni PRO5 Deputy Director for Operations o DRDO Police Colonel Rocky Bausa na kaipuhanan na pakusugon ang intelligence gathering efforts tanganing ma-identify ang perpetrators o nasa likod ka ni smuggling. Mientras tanto, bigabisuan man ng opisyal ang kabos na PNP unit sa riyon susugman sa direktiba ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. na sustiniran ang iba pang kumpanya siling ka mga kampanya kontra loose firearms, illegal gambling para mapreventaran ang criminal activities as in may address ang proliferation kan unregistered guns tanganing malikayan man ang pagkakaembelto pa sa smuggling as in iba pang illegal na aktibidad ka mga suspitsados. Temporaryong suspendido ang operasyon kan Professional Regulation Commission o PRC Bicol sa Septyembre 2 ngunya na taon katakod kan pagselebrar kan Simeon Ola Day. Sigun sa ahensya, katakod ini kan Republic Act number 11136 o an act declaring an act declaring September 2 of every year a special non-working holiday in the province of Albay, including the cities therein in commemoration of the birth anniversary of General Simeon A. Ola to be known as Simeon Ola Day. Ang mga appointments na nakaschedule para sa nasabing aldaw ang iaakomodar poon sa pagpadagos kan operasyon kan ahensya sa Miyerkules, Septyembre 3. Magatugang primerong partiyang kang Bareta alas 7, Bareta niya to sa lado lokal, Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa iba pa makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ikaw ako, lahat tayo. Araw-araw, konektado. Surfing na, walang sawa. Alimura, walang kontrata. Tara na mag-surf to
mama mo, Cheche. Ako si mama mo, Sunshine. Ako si mama mo, Jopay. Ako si mama mo, Rochelle. At ako si mama mo, Melay. Para sa Surf to Sawa na Converge! Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the third floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa Barreta niya sa Lado Nasyonal, maiwasan ang gigibo na lifestyle check ang Bureau of Internal Revenue BIR sa mga kontratista sinopisyal ng gobyerno na nagsarabuatan para magdilihensya sa mga proyekto ng gobyerno, partikular na sa flood control projects. Sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. sa Bagong Pilipinas public briefing na sisiriponinda ang mga propiedades ka mga kontratista asin mga opisyal kan magkakanigo asin ang income sa lifestyle na igwasindang niyan. Sinabi niyang dakol sa mga ini ang nagpapasikat ng kayamanan sa publiko asin social media, kaya iniimbestigaran kan ahensya. May direktiba si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na lifestyle check, kaya ihilingon kan BIR kung sagkod sa maabot ang investigasyon dahil sigurado na magiging maiwas ini dahil sa koneksyon ka mga kontratista sa mga opisyalis na kaibanan sa transaksyon ka mga ini. Apera sa BIR, kaibanan man sa mga mapautob nin lifestyle check and Commission on Audit, Bureau of Customs asin Ombudsman para sa mga involved na opisyal kang gobyerno asin local government units. Hinagyat ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino si Presidente Bongbong Marcos na panginutan ang pigsusulong kaining kampanya kontra sa korupsyon sa paagikan pagpapairarom nguna sa sadiri asin sa iyang pamilya sa lifestyle check. Ginibo ni Tino ang pahayag matapos ipag-orden kan presidente ang mahiwasan na lifestyle check sa gabos na opisyal kan gobyerno. Kaibahan ang mga kontratista asin opisyal na imbuelto sa mga maanomalyang flood control projects. Sigon pa sa kongresista na kung tunay na seryoso ang administrasyon sa anti-corruption campaign, magkakanigo sa nang magpon ini sa mga pinakahalangkaw na liderato. Enot nang sinabi ni PBBM na mga opisyal hali sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang primerong ipapairarom sa investigasyon asin lifestyle check bilang kasimbagan sa mga report nin korupsyon sa mga nagkapirang proyekto nin flood control. Ipasabahin ni Senate Minority Leader Tito Soto III sa lifestyle check ang mga agom ka mga opisyal ng gobyerno. Ini matapos na ipag-orden ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapasairarom sa lifestyle check ang mga opisyal kan ehekutibo may kinaraman pa manggilaray sa mga guni-guni o ghost flood control projects. Nagtutubod si Soto na magayon ining lakdang sa gobyerno para dagos ng mabulgar ang korupsyon sa mga infrastructure projects. Mandang tinawan man doon ni Senador Amy Marcos na long overdue na ang lifestyle check sa mga government officials. Sinabi kang senadora na makagirabo kapag nahiling sa mga social media accounts ka mga embelto sa flood control ang mga madigarbong lunadan apartments sa ibang nasyon asin ibang klaseng alahas na magdataonin duda sa kayamanan ka mga embelto sa korupsyon. Ipinag-orden kan Korte Suprema sa Commission on Elections na magkomento ini. May kinaaraman sa petisyon na isinumitir ka nagkapirang mga nagkakandidatong senador o Partido ng Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban kan mga nakaaging aldaw. Gusto kan Korte Suprema na magkomento ang COMELEC manungod sa kahagadan na magkondukta ang komisyon nin manual recount kan boto. Hinagad kan mga petitioners na mano-manong bilangon sa giraray ang partikular sa
senatorial votes sa nangyaring midterm elections kan Mayo. Nagtutubod ang mga ini na nagkaigwanin irregularidad sa ginibong eleksyon. Mientras na nagpahayag manin kaugmahan si Attorney Israelito Torion, nakaibahan sa nagsumitir ng petisyon sa isyong direktiba kan Supreme Court, tanganing magkomento ang COMELEC. Sa iba pa natong baretang nasyonal, isinumitir ni dating Negros Oriental Representative Jacinto Paras asin kan duwa pang abogado na ethics complaint kontra kay Senador Rizo Ontiveros sa Senate Office of the Secretary General dahil sa pigsasabing witness tampering. Sa tracing pain ng reklamo, hinagad ni na Paras sa sinabogadong sina Manny Luna asin Ferdinand Topacio sa Senado na padusaan si Ontiveros nin disorderly behavior kay bana ng suspensyon o kaya pagkapatalsik sa iya sa Senado kung kinakaipuhan. Pinagunambitan sa reklamo ang kaso ni Michael Maurilio o alias Rene, ang testigo na nagsabing na-influensan siya para magtestigo kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin iba pa. Sa Facebook video, inakusaran ni Maurilio si Ontiveros na nagpilit sa iyang magtestigo kontra sa dating presidente kay Vice President Sara Duterte asin Pastor Apollo Kibuloy. Sa investigasyon kan Senado kay ito, sinabi ni Maurilio na kinulgan asin inabuso siya kan nagkapirang miyembro kan Kingdom of Jesus Christ asin sinabi niyang nagbitbit nin armas ang mga Duterte durante kan magbisita ang mga ini kay Kibuloy. Nakatalaan na magbiyahe si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pasiring sa Cambodia asin Estados Unidos sa masunod na bulan. Ini ang kinumpirmar ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro kung saan magkakaigwainin in state visit sa Cambodia poon September 7 sa Good 9. Mantang maatindirman ang Presidente sa United Nations General Assembly o UNGA sa New York sa kabangaan kan September. Pero nagtaonin detalye si Castro sa state visit kan Presidente sa Cambodia dahil ang Department of Foreign Affairs ang magtataonin mga impormasyon sa magiging biyahe kan Presidente para man sa UNGA sa New York. Piglalaman, napapakusugo ni PBBM ang relasyon kaini sa mga nasyon na miyembro kan United Nations pati nas ang pagsulong sa pigmamauot na pwesto kan Pilipinas para sa non-permanent seat sa UN Security Council para sa taong 2027 sagud taong 2028. Ang Pilipinas aktibong miyembro kan United Nations. Para po sa bareta nato sa ibang nasyon asin sa lado ng Karaoke Sports, nasa linya si Nicole Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Kinumpirma na kan mga opisyal kan Ukraine na sarong mahiwasan na missile asin drone attack ang tuminama sa Kiev asin iba pang parte ka nasyon ka nakaaging banggi kung sa 18 katawo ang nagadan kaibahan na napat na aki asin 48 na irido. Sigon sa Kiev City Military Administration, 31 na missiles asin 598 na drone ang piglansar kan Russia. Kadaklan sa mga ini na intercept kan Ukraine, partikular ang 563 na drones asin 26 na missiles. Mahiwas ang danyo sa mga edipisyo, eskwelahan asin infrastruktura sa 5 distrito kan Kiev sigon kay Mayor Vitatil Klitschko. Inapon ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang pag-atake bilang simbag kan Russia sa pangapudan kan mundo para sa tigil putukan o ceasefire asin diplomasya. Sinabi niyang pigpipili kan Russia ang bayolensya kaysa sa negosasyon asin tinawanin doon ang pangangaipon mas mahigpit na international sanctions laban sa Moscow. Naraot man ang edipisyo kan European Union mission sa Kiev sigon sa Foreign Minister kan Ukraine. Wala man inarehistrong nalugadan sa nasabing building, alagad kinundi na rin kan mga leader kan EU dahil pigtuyo ang pag-atake kan Russia. Tinawanin doon kan European leaders na day matatanyog ang suporta kan EU para sa Ukraine. Sa lado kan Karawato Sports, suminibog si Pinay Mixed Martial Arts o MMA fighter Denise Zamboanga sa 1-1-7 nagigibuhon sa bulan ni Nobyembre. Makakalaban ko ta kay ni si Aya Kamura sa laban nagigibuhon sa Tokyo, Japan. Sa social media account kay ni sinabi na may pigmamati ini asin day na nagtaupanin ibang mga detalye. Dagdag pa kay ni na naging magabat ang desisyon asin naghahagad ininin pagsabot sa mga fans. Siniguro niya na magiging mas maisog pa sa giraray niyang pagbelta dahil sa pagkamot niya sa sports. Iyan ang detalyes kan bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugdagang kampanahon, uyaman si
Melvin Almuela, kang mag-asa DOST Regional Forecasting Center. Sir Melvin, please come in. Diyos marhay na pagkaga po sa mga taga DCGP. Asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kang DCGP. Iningang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Jacinto ay nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Mantang southwest monsoon paros kang habagat ang nakakapekto sa Surkang Luzon, sa Kabisayaan na sa Mindanao. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pag naguldol. Dulot kang southwest monsoon paros kang habagat. Ang paros ay moderato, halis sa Sur, Sulnopan, Sundo sa Sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat at kadagatan kang Kabikulan, magiging moderato. Temperatura pigila umampoon 25 sagkot 32 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay masirang at yan na alas 5.34 ning pagkaaga. Kasi masulnop at yan na alas 5.58 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohala reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Nakatugang yan na po ang kabilugangan sa tuyang alas 7 mga barenta. Kini pa rin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang ka iba na niya sa pagsurat kan mga barenta, Jenny Macho Balaran, siringman si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Siyempre ang Mega Force Patrol. Good morning kay Benji the Pogi, Benjamin Hile, nakaantabay. Kiriman si Meredith Talola, Romeo Cantano, good morning sir. And si Jay Balisoro, good morning. Sagabos po nagantabay. Sagabos na social media platform kan DCGB Kiriman sa 7 ng Kidword sa pitang ka mga radyo. Yan po sa WGB Tabaco 106.9 sa FM band. Sa Indobo Kabos, kami ang mga naaging sa Indong tagapagbarata. Ako po, si Jasmine Balot. Ako man po si Mardila de Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang programang Ang Hapot with VP Henry Maceda. Masunod na. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang Hapot. Masunod na. Pagkalipas lang kay